beri thangka ke beri saka kabat drep khlailia bok tam bagai beri saka am hai re phani chesta khlai ka bat bobin morjiti nya hayo kuno songdin saka khornu jong bat bokuno am hai kun chip chir khoya kun bat bin morjiti bo am hai gi jong ke boise tabu sa rep khlai nei bin morjiti na am tong beri raji se sala to jibon kun rep ba bin saka kun bon kun tas khania bat am hai Mungkin beri kok to reza ya bat bonus ngi ji bin saka ka sing bat bokuna bo judine rep khaji kan kya aja ko bo chir khoi no help khai no bat bokuna am hai kuno justice khaya am hai saka ka jai to bin mo jutin bo ke boda phairom phainong no ke to phairom phailia bat ke saka se ka sajang kan ke bahai ke norok ya kare sabana yang khoroksa bai phekya ngai ga khoroksa phekya nge bo bin chaka bai pheprom bo kun kok sai kun kok thaseman sai bini satin ge japro abono bini chatai se nang saka ka sai tongo kan ke sabor nuk phaiei nang ya kar ka iko bai phekya ta ga nge yakari ri ka ta